Khrista nung amangba purtem ajak dangi Khrista temeim salem abener, asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agüja sarasademer külen iba tekülem tenzükti. Asenok den sarasademer. Anüng aser ali yanglusang, onok tekümtet, mapa aser lenmang ajak renemtsüsang, O taküm Tsüngrem, onoki nenem tenüngsang tulu agütsür. Tanü anogo, ne chirtemi, na külema, pei takdang aser tesem balala nung mener, onoki na tushia, na külema tenzükdang, Yisu nai onok den, ne kotak tenyar aser ne Tanela Temeshi agi nüka, onok nem, ne lai o tarok nungi, tanü putu nung, onok tanela chiyongtsü tapet ngutettsü asoshi, aser Oba ne den tsüngchirsa tesendaktep tajung yua, na temulung süa, külemtetba, amangtetba, amangba pur taküm asütsü asoshi, ne dang ne taochi leniba teyari meshia sarasademer, nai onok yariangma. Oba aji oda, ano maneni ne nübur jenti, iba arogo tenyaba wadangtem, maparen ajak inyaktettsü asoshi, ter shilem aser temoatsü tepela tenla, shinokisa bena arutsüogo, nai parnok taküm kibongtem moajang, aser item rongsentem ya nai meshitettsür külen, ne wadang asoshi, tejakleni inyaka aotetba rongsentem südakjang. Ne taochi teka pokotong benang adokja, iba tekülem metembang tashi, nai len anitsü teyari meshia sarasademer, item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Asenoki maneni Tsüngrem tenüngsanga ken ka tenti, Ken Züngdangba 215, Kotak nung tenüng ajadang. Kodang kotak jangzüji aputir mapang malitsü, sentsüprang tajung anepdang adokdang, idangji kümzükba temtsü ken külen atenshitsü, aser tenüng ajadang mi atentsü. Kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang atentsü. Sentsüprang anepdang Khrista nung aser shia arutsü, pa shia aruba nung atentsüsa. Temeshi tepurtem temalen kidang atenshidang, aser tenüng ajadang ni atentsü. Kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang atentsü. Kibuba asoshi ni maneni mapa inyakti, pa tesüngmangtsü meim o jembiti. Kodang asen alima pa renemer taküm temtir, aser tenüng ajadang ni atentsü. Kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang, kotak nung tenüng ajadang atentsü. Amangba purtem, asenoki Tsüngrem o dangi meyipti. Tanep asenoki jungkai adokba tapu 2, tekong 1 nungi 7 tashi asenoki lai bushiba, aser iba lai nungi asenok tanela asoshi chiyongtsü bendenba mapang asütsü asenok den sarasadema item o lemsateper. Iba jungkai adokba tapu 2 aser tapu 3ji, asenoki tapu 1 nung jembiba ama to, Asia nung arogo tenet dangi iba jungkai adokba kaket lir, aser tanep mezüngbuba arogo, kobaji Ephesa arogo lir, iba arogo tia, aser Tsüngremi pa dak nungi, iba arogo dak nungi akinüba kar asenoki lemsatepba, asenok tanela nung asüngsashiba mapang, ternemshiba mapang asütsü asoshi, asenok den item o lemsatepa tenzüker. Tukong ka, Ephesa arogo dangi osang. Ephesa nung aliba arogo tenyar dangi nai ya züluang. Shibai pei teka tajichi nung petinu tenet amer, aser hon milen atalokdak tenet tiyong nung jajar, pai item o ashir. Iba Ephesa arogo dangi züluba lai otem ya Johan indang o masü, saka asenoki tetenzüklen tapu ka nung jembiba ama do, Yisu Khrista shiba teka nung petinu tenet ama lir, aser hon milen atalokdak tenet tiyong nung sentsüpranga nokdaka lir, iba o, iba nisung, iba Yisu nungi aruba otem ta asenoki mezüngbuba nung agizüka yudi. Aser iba Ephesa arogo ya Pauli tenzükba arogo ka lir, aser iba Ephesa arogo nung tamanger aika liasü. Tamanger rongnung bendanger tamangertema liasü, saka ano Yihuda yimsü nungi tamangba Yisu dak amangba nübura aika tensema liasü. Ephesa location, Ephesa ta asüba yimti tesemji, tzüyim kümbang nung aliba tesem ka asü nungji, kanga dang mazüngi shishi lembaba commercial city ka liasü. Aser iba commercial city Ephesa arogo nung ya takar jentidang liasü. Anungji iba yimti ya anüng apongba yimti ka masü, saka takar jenti aliba rongsen aika amshiba yimti ta asenoki angateta yudi. Ano iba yimti nung ya süngyanglu külemera aika dang liasü. Tetezü mamangba pura aika dang iba yimti nung ya lir. Ano iba yimti ya kanga dang tashi temetet, education or intellectual, tashi temetet bushitsü merangba, aser yangji alitsü merangba, tashi temetet education toktepa bushiba yimti ka liasü ta asenoki Ephesa arogoji mezüngbuba nung angateta yudi. Anungji asenoki den jembiba ama Ephesa arogoji kanga dang takar, shishi lemba dak, aser education, alima shisatsü kanga dang toktepa bushidak, mamangba pura aika dang lir, aser tamangera aika dang liasü ta asüba tesem, aser arogobaji Ephesa arogoji lir. Tekong ana nungi ano maneni asenoki lemsatepti, ni ne indang ajak metet. Yisu shiba teka tajichi nung petinu tenet ama lir, aser milen atalokdak tenet tiyong nung tesüngmangtsü sentsüpranga nokdakba Yisu jagi Ephesa nunger tamangertemi Ephesa arogo ajanga, aser arogo nung inyakba, nüburtem madang inyakba ajak metet ta iba laishiba nungji zülua angutsü. Anungji asen Tsüngrem Yisu pa ya tesüngmangtsü ka lir. Asenokibo pa mangur, saka paibo asenok angur. Aser asenoki mapa inyakba ajak ya anüngdang anübo nung sadaka asenoki anguba ama ya paibo amang nung aser arem nung aser kari nung senzüdang aser Rom telung nung kima nung senzüdang ajak nung paibo asenok ya jungjunga sadak jemadang angur. Anungji ne indang ajak metet. Ephesa arogoi inyakba ajakji ka danga mezüdoki Yisui meteta lir. Yamaji asenoki inyakba ya Yisu jagi ajak ka danga mezüdoki meteta lir. Maneni laishiba dangi meyipti, ne mapatem aser nai meranga inyakba. Ephesa arogo dang ano Yisui ashir, nai inyakba mapatem, aser azü mesena inyakba do ta masü, meranga inyakba tetezü, Yisui Ephesa arogo nung aliba tamangertemi mapa jenti inyaker. Aser inyakbaji mashi mashi masü, meranga inyaker ta Yisui Ephesa nungertem dang kuli agütsür. Anungji Ephesa arogotemi mapa inyakba mapatem ta asübaji koma lasa inyak asenoki tongmelang agi kar bushitsü merangdi. Mapatem ta asüba nungji evangelism, Ephesa arogoi osang tajung perokba nungji kanga dang mazüngi meranga shilem agi. Aser ibaji Rom tapu 10 tukong 18 nung, saka ni asüngdanger parnoki mangashi asü? Hao, atangji parnoki angashiogo. Lai o nung ashiba ama parnok ola alima ajakleni ao, aser parnok osang alima tatem tonga ao. Aji Ephesa arogoi inyakba mapatemji alima ayimsünga osang tajung perokba meranga osang tajung perokba rongnung Ephesai inyakba mapatemji ka liasü. Ano jembiba ama do parnok ya takar rongsen nung anüng abonga aliba arogo ka masü asü nungji parnoki lajartem, makamaitertem, rongsen agüja, temeim mapa sayua, aser yamaji mapa tajung aika inyak. Ano iba arogo nung takartem aika liasü. Anungji parnoki tenla tenji kanga dang meranga aben ta asüba laishiba nungji asenoki bushirabang angutsü. Anungji pari inyakba mapaji osang tajung, aser lajar sensaker dang meimba, ano ajang masü arogo asoshi tenla tajung abenba takümtemji meranga dang inyak. Aser item mapa jagi hao parnok ya tamang nunga kanga dang tamang takang, tamang tulu, great in faith ta liasü ta asenoki angateter. Kechiba sürabang Yakob tapu 2 tukong 26 nung mapa meteni tamangji tasen ta asünung, parnoki mapaji aika inyakba jagi, o parnok tamanga liasü ya taji kuliji agütsüraji. Ano maneni laishiba nungji, aser ne taremzükba, Ephesa nunger dakji taremzük tulu liasü. Nai tamajungertem dang maremzüktetba ta zülua lir, aser kobala nung maremzük ta kodang asenoki laishiba nungji bushidangdir, mezüngbuba nung maremzüktetbaji angatettsübaji tamajungerji shinok liasü taji angatettsülaji. Anungji tamajungertemji Tsüngrem yimsü dak mamangertem, aser tamanger sa asünunga ano mamangertem süngra aputepa, mamanger ka ama yimsü benshia alirtem, itemji tamajungertemji liraji. Anungji tamajungertem dang maremzüktetba, kechiba Ephesa arogoi, arogoburi, arogo, Greek oshi nung ecclesia, tetezü call out ones, jatetba nüburtem ta parnoki arogoji metet. Anungji arogo nung züngsem ajakji Tsüngrem tenüng nung jatetba nüburtem ta parnoki angateta lir. Anungji alima pur den tebang, anungji alima pur den teka abangteper parnoki mesenzür. Aser teka abangteper senzüba nüburtemji parnoki arogo nungi discipline, disciplinary action agiraji. Arütsür mesürabang parnok nem tajungshiba o agütsür. Anungji Rom tapu 16 tukong 17 nung, tang adianutem, nenoki agizükba tesayuba anema, apusurtem, shirnoki telemsatsüba, aser nübur tamang meyipshidaktsüba adokdaktsür, parnokji repangoka yuang. Tsüngrem o jagi ashir, tamanger lokti nung telemsa adokdaktsüba, Aser mepishishidaktsüba, nüburtem mangmang koradaktsüba, itemla nüburtemji achioka yuang, aser parnokji pai tokang ta ni nenok ajungshir, ta Laishiba Rom kaket nungji shia lir. Yamaji Ephesa amangbapur arogoi Tsüngrem o nung kechi koda ashi, tamangba lokti nung mepishishidaktsüba, tamanger lokti nung mangmang koradaktsüba, rongrong shishi adokdaktsüba, tiyazü tesayuba bener aitba, itemji achioka yua, parnokji pai toktsü meranga, parnoki tamajungerji maremzüktetba, English nung tolerate mesütetba. Tamajunger dang tamajunga, tajunger dang tajunga ta shitetba indang jaklaji parnoki benshi. Tanü arogotem nung Ephesa arogoi inyakba amaji, Aor dang na Aora, ashir dang na ashira, nüktabangdar dang na nüktabangdara ta ashi nung, tanü asüng lima ya arogoji kechi tiyaka nung alitsü ama na ya bilemer. Saka Ephesa arogo jagibo tamajunger dang na tamajunga ta shitetba tasü tait mapaji parnoki inyak. Ano parnok kanga dang takar yimti nung arogo amenok asünungji, tenla tenjia lenmang balala nungi bener arur asütsü. Saka Ephesa arogoi iba memeshiba, memerükba tenlajibo magizüktsü ta oti otia ashiba. Tamajung inyaker, aser tamajung inyakba rongsenji sabangi benarua itemji magizüktetba, magizükba, maremzükba item indangji jembiraji. Ano maneni asenoki tanü asüng arogo tensa amangba purtem jakla indang ken asenoki yangji bilemdangrabang, tenla tenji koba tesem, koba mapa nungi bener arur memetet. Aser iba memerükba tenlajibo onoki magizüktsü ta arogo ajanga shirabang, mesürabang nai iba mapa nungi benarubajibo arogo nem tenla takütsü ta shirabang, koda iba arogoji alitsü, süngjema alitsü asü, rongrong shishi tali adoktsü. Anungji ibala tensa ajak nungji Ephesa arogo jagi kanga dang Tsüngrem asoshi kuli tulu tatishitsü bena aliba Ephesa arogo tasü tait arogoji liasü. Asenok Ao arogotema tetenzük kimongjibo kodang asenoki bilemdangdir, tsüraburtemi alu sentep aonung alu nungi menua adokrabang, sentep nung meteni alu nungi menua adokba tatok mishidaktsü. Ano tiubanü sentep nung meteni ki mapa tanga inyaka lirabang, itemja tatok mishidaktsü ta asen arogobur, asen Aor tamangbaja yamaji kanga dang tanela nung akanga Tsüngrem oi kechi koda ashir, yamaji alitsü meranga yamaji tenzük. Saka tanübo arogo, tanü aliba arogo tiaji kodang asenoki reprangdangdir, ajakji kanga dang ladak ladaker, akang alungba aser tasü ita, tajung dang tajung, tamajung dang tamajung ta meshiteti dang amangba tamangertem arogo lokti ka asenok küma lir ta asenok tenük agi aser tebang agi mapang ajak nung jembir. Ano maneni Laishiba nungji tekong 2 tatemlenji, shirnoki pei sasa tenyartem ta ajar, parnokji nai tendang. Parnokji tenyartem masü, saka parnokji tiyazürtem ta nia angu ta Laishiba nungji shia lir. Anungji Ephesa arogoji Tsüngrem osang tajung prokba nung kanga dang tejakleni ayimsünga inyakba, aser tangar rongsen tulu agi yariba, tenla tenji tajung agütsüba, aser ang taremzük tulu, aser tamajunger dang tamajunga ta tasü ita nokdaktetba arogo. Ano yagi kanga dang tongtibang ka shia lir, ano tenyartem, ni Yisu tenüng nung sayutsüngir ta arur, saka parnoki ajia jungjunga tendangra aji. Tanü asüng asenoki Sayutsüngir balala asenok dangi arur, kecha metendangi dang asenoki parnokji, asenoki Tsüngrem o lemsatepdaktsür, aser yamaji inyakdaktsür. Saka kangkenbo iba asenoki junga metendangi aruba nüburtem ajanga, Laishiba o angana jembiba nung nüburtem, amangba purtem, meyipshishidaktsüba, mangmangkuridaktsüba, tamangba yimsü nunga yamaji aiben ataloker. Saka Ephesa arogoibo yamaji masü, parnokibo iba tenyar ya shiba nungi aser kechi o jembir, pai pa tamangba kechi ta jungjunga angatettsü tendang ta Laishiba nungji shia lir, aji mapa temela masü. Aser parnoki item tenyartemji, o, item ya tenyartem shitak masü to ya ta metet puteter aji parnoki. Aser parnokji Yisu ya hao tiyazü ainketer sayutsüngir tenyartem ta, ta parnok nem kuli agütsür. Anungji Ephesa arogoi mapa inyakbaji Tsüngrem asoshi, arogoji tamangerji wazüka kümzüka ayutsü asoshi mapa tulu par arogoi inyakba asenoki Laishiba nungji züngogo. Tekong 3 dangi meyipdi, aser na taremzük akaba, ano maneni taremzük akaba. Anungji Ephesa arogo jagi ata pisa aser aremzüker taochi mapanga agütsür. Aser kü nüng atema aremzükba aser ania makümba item ajak ni metet. Tamanger lokti. Tamangba mapa tulu aika inyaker, mission mapa tulu aika inyaker, saka nüngsen nüngben kodang arudir, idangji maremzükteti, joko mapa tajung inyaka aliba do, tanem tanemi misem do, rusüba, joko züngdangbia konga, kodanga mission mapa minyakdang amai, nisung do joko talangka atsüngzüka aor. Yamalaji asenoki Christian lokti nung aika ajurutsü. Ken mapang kabo missionary mapa tulu inyakba nisung ka ama liasü. Saka pa dangi tatidangtem, olulutem, rishikangshibatem arudang, tanem tanemi mi jangra aliba do rusüba, ania akümba tamanger aika dang asenoki otsütem nung angutsü. Saka ano Ephesa arogo purjibo, Tsüngrem tenüng nung yamaji pai mapa meranga inyaka, kodanga ania maküm, tetezü tejangraba, tejangraba nungdang tenzükraji ta asüba arogo ka liasü. Tekong 4 aser 5ji ken yuja lir, ano 6 dangji ken ludi. Tekong 6 nungji, saka nai akinübaji ya, oda nai Nikola teloki inyakba mapatem sembar, yamaji kasaji nia sembar. Ano Yisui ashir, Ephesa arogo, nai Nikola aser par teloki inyakba mapatemji sembar ado, aser aji shitak aji nia sembara ta asüba tetezü Nikola ya shir telok ta kodang asenoki Laishiba nungji aroka bushidangdir, Laishiba puti zülur aikati iba indang teratetba lenmang balala nung agüja lir. Saka asenok asoshi tali rajemtsü, iba telok, Nikola telok pa indang tangatetbaji yamai liasü. Nisung ka taküm nung shi azü jangraba aser tanela jangraba anaya balala. Anungji nisung pa jagi shi azü apong nung, anungji nisung pa jagi shi azü apong nung senzüba inyakbaji, tanelabaji, pa tanelabaji meyurutsür. Ibaji kecha tenaji shi inyakba aser pa tanela tejangraba tenaji memeyokteper. Anungji pa shi jangraba inyaka senzüka ajaki tanela memenentsür ta asüba tangatetbaji Nikola telok jagi angateta liasü. Anungji parnoki nüktabangta senzür, saka nüktapangta senzüba jagi onok tanelaji kecha yiruja mali, aser nüktapangta inyaka senzüba jagi onok tanela temulungjangji Tsüngrem den tesendaktep raksa mali ta asüba parnoki iba telok jagi yamaji amang. Anungji iba ama taküm kati mapa tamajunga inyaker, saka onok tamanger tajunga ko ta sayur telokji Ephesa arogo jagi kanga dang semba. Aser Yisu ya ashir, ni ya parnokji yamaji sembar ato. Nisung ka takümi temenena inyakli, temeshiba inyakli ta nüktapangtabaji aji shitak masü to ta Yisu ya kuli agütsüraji. Tanü asüng lima nung, tamanger aika ibala Nikola aser par teloki benshiba tangatetba amaji asenok amangbabur aika dak aliba mapangshia angashir, ajurur aser meteter. Asenoki tapu aika inyaker, mapa tamajung inyaker, o tamajung jembir, tangar ashiyoktsür, külakoktsür, tangar yirutsür, aser temulungjang dang Tsüngremi agirji, ni kecha Tsüngremi aija mali nung ta asenoki jembir aji. Tsüngremi makinaba mapabo ajak nüktapangta nungi tenzüker asenoki inyakmar, saka Tsüngremi temulungjang dang agirji, Tsüngrem tsüngdang ni aibelena malia ta ashiba den sako aji, Nikola telokji aji. Anungji tanü Tsüngremi asenok ya iba tamangba jenjang nungji lia, pai reprangba nungji pai asenok ya kanga dang semba alitsü. Asenoki mapa tamajung ajak inyaker, Tsüngremi ashiba kata minyaker, laishiba mazünger, sentep senji nung memeranger, kiyongerang temeim mesayur, Tsüngrem o nung ajemdaka asen takümji malir, saka ni Tsüngrem tsüngdang shitak dang lir nung ta shitetba nüburji Nikola ama telokji lir, aser parnokji Ephesa arogoi kanga dang semba, aser Yisui parnokji sembar ta laishiba jagi ashir. Amangba purtem, asenok tamangba jenjangji Nikola telok amajang lirabang, asenoki bilemba nungji kecha temulung alemtsü mali. Kechiba sürabang, iba taküm shikati kechi inyaker aji Tsüngrem anema lir. Asenoki tajung inyakrabang ajaki Tsüngrem pelatsü, asenoki pai ashiba anema inyakrabang ajaki Tsüngrem jashidaktsütsü. Anungji asenoki inyakbaji asenok dak taitsüba kecha malia ta asübajibo, asenok temulung sentsü, koba dang conscience ta aser aji joko tongtar akümba. Tetezü, aoyaben aoya joko, aoyabaji aoyaba masü ama küma, asenoki ni kecha tai mali nung ta shitetba ama tongtar akümba timtem dang liraji. Saka nai aji nibo kecha iba mapa inyakba jagi ni aibelena malia ta nai shitetrabang, aji Tsüngremibo naji memetentsüraji. Anungji Nikola telok amaji asenok malitsübaji kanga dang tongtibang. Anungji laishiba nungji tukong 2 nungi 3 aser 6 tashi nungji asenoki Ephesa arogobaji yimdangi arua kodang bilemdangdir, arogoji kanga dang tetemjen arogo ka ya. Sayutsüngiba nung maneni meranga inyakba, mapa tajung inyaker, tamajungbo dang tamajunga, tajungbo dang tajunga ta tasü ita dang nokdaktetba. Aser Tsüngrem matsüngdang pa yimli asoshi taremzük tulu nung, ania makümba arogo. Aser ano ajang masü saka pai temulungjang ana atenba, temeli ana atenba tamangerji sembar, aser Tsüngrem oi melaba ama akang akanga nokdaka alir. Ephesa arogoji yamala arogoji liasü. Takar arogo, aser tashi temetet nung aritepa bushiba arogo, Tsüngrem mapa nung kanga dang nendaka inyakba arogo taji asenoki yudi. Jangratemtsüka. Tanü aliba arogo, shirnokisa iba o ya YouTube ajanga angashidar, nia ozü arogo, na ner arogo, ta külen ner arogo, külen Ephesa arogo, ta aser tukong 2, 3 aser 6 nung ashiba amaji, Ephesai inyakba, item mapa tajungtemji asen arogo ya inyaker minyaker, tasü aitba tsütsülen, tajung dang tajung, ochi dang ochi, tamajung dang tamajung, aser rongsen nung Tsüngrem asoshi jenti tenla, taremzük tulu agi Tsüngrem o maneni perokba den, Tsüngremer arogo aintsü asoshi meranga inyakba Ephesa arogo amaji ner arogojia lir asü, mesüra bang ozü arogojia lir asü. Asenoki ken bilemdangdi. Tanü ama lima modern age church ji aika kanga dang tasü miti akümba arogotem. Aser tajung dang tajung ta meshitetba, tamajung dang na tamajung ta meshitetba. Aser ano maparen inyakbaji yimbaza dang inyakba aika asenoki angutsü. Temulungjang ana tener, tesülenbo mapa tamajung ajak inyakmar saka arogobur tsüngdangbo temeshi amai nokdaka sayuba, ano itemla nübutemjang arogo ya agizüker, tamangba pur ya agizüker ta asüba lima ka nung asenok alir ya. Anungji Ephesai inyakba amaji danga iba putu arogotemi amangba purtemi inyaktetrabang kanga dang jokteta ajungba arogo ta techitsü ta ni bilemer. Atangji yamaji asütsü aji. Saka tukong 4 nung jagi asenoki yamaji junga arogo ka yangerteta tasü ita aliba arogo ka saka Tsüngremi Yisu Khristai pa dak takangba ka liasü. Takangba ka liasü. Anungji iba takangbaji asenoki metettsü merangdi. Tukong 4 nungji, saka ne mezüng temeim nai toktsü. Nai toktsü nung na anema ni ya kar. Yamaji meranga inyakba Ephesa arogo, ochi arogo, Tsüngrem o nung amendaker ayimsünga Tsüngrem o perokba arogo, tenla tenchi mapang ajak nung meranga sarasadema abenba arogo. Saka taser ne mezüng temeim nai toktsü nung Ephesa arogoji yamaji meranga inyakaka, Ephesa arogoi mezüng temeimji toktsü. Anungji na anema ya kar tetezü Tsüngrem mepela ta shinerbaji. Tsüngremi pa mezüng temeim amatokba kisüng, toktsüba kisüng agi asüng o bendang agütsütsü ta ashirbaji. Aser o bendangji meim mezüng temeim toktsüba tia nungji sa o bendang agütsürabang, Ephesa arogoja alima tsüngdangbo kanga meranga inyakba saka o bendangba nungji seret matuzüba aji. Anungji Tsüngremer taochiba jagi Ephesa arogo dang, hai, na ajak nung ajak tajunga, saka na kati matoksa nai mezüng temeim toktsü. Anungji na kechi nungi tsük, tukong 5 nung aji bilemdangang. Na kechi nungi tsük aji bilemdangang. Temulung mibang tetezü, temulung mibaji, mapa aika tamajung inyakba kiang temulung miper masü oya. Revival nung ashikülak, aoya, tiyazü jembi, tangar asoshi, yamaji mapa tamajung inyak nisung tepseter, aser yamala aika inyaker jang temulung miper masü. Saka mapa ka nung aibelenera temulung miper. Anungji temulung mipti ta sürabang revival hour nung, mesürabang asentechi mapang balala nung, o, nia Ephesa arogo ka ama ajak jungra, saka ka matoksa temulung miptsübaji nia tena liraji ta bilemtsü melena, asenoki tenük lapoker, tukong tokolak rokteta asür, shiba noktaker, shiba teka makanger, shiba sarasademer, itemji bushia aser itemji ladanga mena lir, pei temulungjangbo mebushir ta asüba tia tensa aiben reprangteta angur. Adianutem, anungji temulung mibang ta asübaji temenen ka Tsüngrem matsüngdang ojen matutsüsa aliba purja temulung miptsüla. Aser ni bilemer asenok ajak iba temulung meyipa dang jagi anogoshia, küm nung ken revival arudang, asen den shidang, retreat nung masü saka anogoshia, Tsüngrem atsüngdang tai tokang, tai tokang, tai tokang ta temulung meyipa, temerükba, temelenshiba nung aotsübaji asenok ajak dang ashiraji. Ano tasembuba mapaji, mezüng inyakba mapatem to inyakang ta Ephesa arogotem dangji ashir. Tsüngremer o bendang arutsüsa, anema ya kar ta Tsüngremi Ephesa arogo, alimaibo junger ta reprangba arogo dang, ni na anema ya kar koda Yisui ashibaji tanga masü saka mezüng temeim toktsübaji liasü. Amangba purtem asenoki ya meteti. Laishiba nung, Luk tapu 10 tukong 27 nung, nai ne Tsüngremji, ne shisatsü, tashi, tanela ajak agi meimang ta shia lir to. Ne shisatsü, tashi, aser ne tanela ajak agi meimang. Anungji aji Tsüngrem den mezüng meimtepba paji lir. Iba laishiba nungdo, ibaji circle nung tanabuba ozüngji nai ne kiyonger na ama meimang taji shia angutsü. Anungji asenok amangba purtem, arogopurtem aika mission mapa tulu inyaker, arogo nung tenla tenji tajung agütsür, aser ano mapa tulu inyaker, aser senep senji meranga dang arur, aser arogoi nungloktsüba mapa tulutem ajak tesüngmangtsü tebur junga takok nung inyaka tembangtsür, saka na temulungjangji Tsüngrem meimba jakla nungi adokba masüba mission mapaji sürabang, Tsüngremi tanü asenok dang nai mapa tajung inyaka lirgo, tenla tajung aika agüja lirgo, osang tajung aika peroka lirgo, saka ana temeim tebu melidang, nai item mapaji inyaker ako, ni na anema ya kar ta Yisui tanü asenok dang shitar. Ephesa arogoji jembiba ama do takar, shishilemba dak aliba arogo, tamanger lokti, saka shishilembar aika lir, rongsen amshir aika lir, education bushir aika dang lir. Aser mission mapa mazüngi meranga inyakba nüburtem aika dang iba arogo nungji tena lir. Saka mezüng temeim nungi tsükba tetezü, Tsüngrem temeim ajanga pa tanela do apu, aser iba apuba anogo mapang nung do, Yisu den mapang ajak nung alitsü, pai ashiba angatsü, pai ashiba ozüngtem benshitsü, aser pa den mapang ajak nung sarasademtsü, pa den pai agütsüba laishiba o azüngtsü, pa den temba ayimtsü, ta temeimtep tulu nung ajurutep. Saka inyaka aodang mission mapa tali asüba agi Tsüngrem den sensaksem amadok. Education bushidang, tuition-i aodang, coaching class-i aodang, online classes alidang, Tsüngrem den tekülem agitsü mapang amadokba, siya odaktsüba, Tsüngrem den sensaksem masüba, tenla tenji tulu aika agütsür, saka agüja, agüja joko, pari pai kaji agütsüogo, lai pai kaji agütsüogo, pa nisungba doki pai kaji agütsüogo ta asüba nung todang rangloka shi. Yisui moatsüba tenüngsang agütsüba, aika mulung sentsü nungi anena toker, tema tazütsü nungdang agütsüba, item ajakbaji, temeim, mezüng temeim nungi pila aobatemji lir. Aser tanü amangba purtem, kanga dang mazüngi aliba lokti ka kümogo. Education nung tesüngmangtsü toktepba, bushitepba, degree aser streams balala, arishitepba, branch balala nung takok angutsü asoshi aritepba putuji tang modern age pa ya lir. Saka asen kibong taküm tiaji kodang reprangdangdir, mezüng tia temeim Tsüngrem den sendaktepba, nangzüktepba, pai iba jakla asenok dak nungi akinüba nungi talangka pila wadokba takümtem, kibongtem, tia, tanela jenjang aika alitsü. Mapa tajung inyaker, hao inyaktar, tenla tajung bendar, hao kanga dang junger, mission mapa kanga dang meranga inyaktsür, ner mapa toktsür, mission mapang inyaker, hao aja junger. Saka Ephesa arogo dang nai mezüng temeim toktsü nung ni ya kar. Mezüngbuba ozüngji, Tsüngremji asen temulungjang tanela shi shisatsü ajak agi meimtsübaji Tsüngremer takinüba lir. Anungji asenoki kibong akümdang, kinungtsü aser kinungpo ka akümtsü asüdang, kati ka mereprangshir, aser tebur sangi ashiba tetsürla ya angar, tetsürla ashiba tebur sang ya nang nanga dang angar, benshir, temeimji kodang tesüngmangtsü ajurutepdir, idangji kati aka temeimba, tajinütepba, kati ashibaji pai züka meyutsür, külemi itemji tejangdanga inyaka aor. Saka tanem tanemi iba temeim to sama aor. Iba temeim samadaktsübaji kinunger otsü tiyongtsü nung aidaktsüba. Jala jabaso arur külen, mazüngi jala jabaso den aritepba mapa inyakdang, temeim kinungtsü kinungpo na mezüng ajurba temeim ama to masü pila odaktsüba. Ano tanur yinteta aodang education lenmang bushidang, joko kanga dang aritepba sarasademtsüba ta mesüteter. Kidang kibong nung külemi shisatsü lemsatepa aliba ta mesüteter. Kinungtsü aser kinungpo masü tashi meimtepa alitsü nangzükba to, tanem tanemi pila aorbo joko tatsüka lirbo, joko yimya ka nung dang aliba kibongtem, kinungtsü kinungpo yamaji aika dang asenoki asen lokti nung tenük agi angutsü. Yamaji mesüka, Tsüngrem den ajurutepba anogo nungbo nang nanga pai tekümtet agütsüba, aser pai asenok nem tatok agütsüba tepela tesünep bener tesüngmangtsü pelatepa tenzük. Saka tetsüngda nung joko mission mapa onsara, aser temeim mapa inyaktsü onsara, tenla denji agütsütsü onsara, education bushitsü onsara, mapasa mapa jenti ochi dang ochi aser yamaji inyaktsü onsara. Anungji Tsüngrem meimba aser na tsüngda nungji item ajakji aidaktsü asünung, joko Tsüngremji mezüng mesütetidang aliba taküm arogo dangji mezüng temeim toktsüba taji asenoki angateti. Laishiba nung Tsüngrem ozüng mezüngbubaji, ne Tsüngrem, ne tanela, shisatsü, tashi ajak agi meimang ta asübaji pai toka toktsür, asenoki tanga mapa kisüngji inyakrabang, Tsüngremi ni na anema ya kar taji asenok dang shidaki. Anungji asenoki maneni tekong 5 tatemlen nungji agi züngdi. Aji oda mesürabang, ni ne dangi arua milendong pei talidak nungi agintsü. Tekong 7, tanelai arogotem dangji kechi ashir, shiba tenarong aten pai angang. Shibai akoker pa nem taküm süngdong, koba Tsüngremer atsüki nung lir, iba süngjang ajitsü agütsütsü. Atianutem aser amangba purtem, anungji iba mezüng temeim toktsüba dangjagi asenok mipawa mapa aika tajung inyaker saka item ajak dang Tsüngrem sa mezüngbuba ta pa den tesendaktep yua. Mapang aser tensa ajak nung pai kechi ashir, aji asenoki inyaka, taküm nung benshia, Tanela Temeshi ajanga asenok dang sayuba benshidaktsünüba itemji benshia aliba dangi memeyipra. Asenoki mapang ajak nung inyaka aruji, ta sür dang inyakba sentong ka nungji dang mapang aser tensa arishiji odakja lirabang, Tsüngremi asenok dang yakar, na anema yakar ta asübaji asenok dang yarutsü. Anungji yakar ta asüba tem, ni na anema yakar ta asübaji kechi ta kodang asenoki Laishiba nungji ano maneni bushidir, aji oda mesürabang, tetezü nai na kechi nung tsükar, aji bilemteta, temenen ka dang asünunga temulung miba kü dangi marui, mezüng meimtepa ama do, aser ana ajurtepa ama do, itemji minyakrabang, Tsüngrem meimbaji mezüngbuba taküm nungji, kibong nungji matalokdaktsürabang, ni na anema kar ta asübaji ya ta aser, ni ne dangi arua milendong pei talidak nungi akintsü. Milendong pei talidak nungi akintsü. Tetezü, Tsüngremer taochi temoatsü aser tesangwa asen taküm kibong nungi akina toktsü. Aser iba akinbaji tamang tulu alitsü ta Laishiba ajanga asenok nem kuli agütsür. Kong tesangwa lir, yangji ajak pelateper, kidang alir ajak pelateper. Saka koba nung tesangwa mali, tamang lir, yangji tebu shitepba aser teku nung tsünga ajepba ta Laishiba nung jangja jangja item otemji Laishiba tukong balala nung shia angutsü. Anungji koba nung tesangwa lir, kidang alir ajak pelateper. Saka koba nung tamang lir, yangjibo tebu shitep takang lir. Aser milendong tetezü tesangwa abenba milendong lir. Iba milendongji Tsüngrem den meimtepbaji asenoki tanaben taküm nung jungkai adokdakja, asen den shidakja, Tsüngrem ozüngi melaba ama takümji shidak alitsü meranga lidir kor iba milendongji asenok den teti Tsüngremi toktsütsü. Saka mapa teinyakba ka dang, mapabo tajung inyaker saka Tsüngrem den temeimtepbo joko pila oa toker aliba yimya inyakba mapatem dang jidang sürabang, Tsüngremi asenok nungi milendongji agina oadoktsü. Anungji amangba purtem, o tatem küma, ni asenok den Tsüngremer tejembiba ka lemsateper iba Tsüngrem o lemsatepba anen. 2016 December 11 anepdang, Tsüngremi Ao kin asoshi Tsüngremer tejembiba ka agütsü. Lokti balala nung, Tsüngrem tenüng nung, tasü ita item otem kuli süogo, maneni tanü iba ya kuli aser. Iba anepdang Tsüngrem tanelai mesü aser iba o ya Tsüngrem nungi yamai aru. Ao kini Tsüngrem mekülemra, Ao kin milen zükreptsü ta Tsüngremer oji jangja jangja alu. Anungji adianutem, asenoki Tsüngrem ya külemer, saka yimya ka nung dang külemba, asenoki Tsüngrem ya meimer ama aser, saka pa temeim nungbo yua talangka pila oa toker aliba amangba pur taküm arogobur jidang sürabang, milen zükreptsü ta asübaji yimya balala nung zükreptsü. Tesangwa maliba kin akümtsü, aser temoatsü maliba kin akümtsü, aser iba kinji tamang agi sünga litsü ta asübaji Tsüngremer o tejembiba teratetbaji lir. Anungji asenoki mezüng temeimji toktsür teinyakba ka nung dang rangloka, Tsüngrem denbo tesendaktep pila oa toker aliba temeimtep jang sürabang, külema sayur sür nung tekülemba, chichiba tekülemba nungibo pila oa tokba nüburtem aser kinji dang sürabang, aser asenoki Laishiba nung ashiba ama, kechi nung tsük aji bilemteta, temulung miba, mezüng inyakba mapatem toki memeyipra, tanü iba o kasaji asenok den lir. Kija taküm nung asang, kibong nung asang, lokti nung asang, arogo nung asang, kin nung asang, Tsüngrem külemba nungi atsüngzüka wadokba, Tsüngrem meimba dang nungi tangang temeimba, pa den temeimtep pila aoba takümtemji sürabang, temenenji ka dang asütsü akok, saka iba kisüng jagia milenji Tsüngremi zükreptsütsü, milendongji agina toktsü. Aser iba kin, taküm, kibong, lokti, arogoji alima nem tesangwa agütsüba arogo, kin, lokti, kibong masütsü. Ta sürabang, tatem nung, Tsüngremi ni na anema ya kar ta asübaji, milendong bena wadokrabang, milendongji zükreba toktsürabang, tamangji asütsü, aser asenoki amangba ajak ya, kenü anogo melumi nung, asenok ajak arungtsü, yangji tebu shitepdak lir, tajepba lir, artepba lir, aser aji kodanga meshilangtsü. Saka tatembang nung, shiba tenarong aten pai angang, shibai akoker, tetezü alima tebilemtsü ajakji hao kar, saka Yisu Khrista takinübaji mezüng temeim dang jagi pa shi nung, tanela nung shisatsü tashi ajak agi meimtsübaji sürabang, aser shirnoki itemji pa meima inyakteter, parnokji takokertem lir, aser parnokjibo melumi masü, saka taküm süngdong. Taküm süngdong nung, koba Tsüngremer atsüki nung lir, iba süngjangji ajitsü, aser iba süngjangji chir teti tatem makai, kotak nung Yisu Khrista Tsüngrem chir den pelateba alitsü. Anungji tatem nung olen kati yamai tembangner, asenoki inyakba tajung aika alitsü. Ephesa arogo ama mission mapa jenti inyaker, tenla tenji aika tokloka toktsür, education a bushir, mapa tajung aika inyaker, tasü ita dang Tsüngrem asoshi kuli aser aremzüker saka Tsüngrem den tesendaktepji na mezüng anogo nung tenzükba ama do lir mali. Aji asenoki Laishiba nung ashiba ama bilemdangdi, tsüka lirabang temulung meyipdi, aser pa meimba dangi, tanela shi shisatsü ajak agi pa meimba dangi asenoki meyipdi ta iba Tsüngrem o ajanga asenok den ayongzüker, maneni Tsüngremi tangashirtem ajak talidang moajang. Asenok den sarasademer. Taküm Tsüngrem, ne o tulu onok dangi aru nung, Oba onoki ne nem tenüngsang tulu agütsür. Item otem ya kü o masü saka ne o atangji kodanga mesütemtsüba otem lir aser onok shirnokisa iba o tulu angashiogo, angashidang ayuba masü saka taküm nung tanela shi tashi ajak agi na meima, ne den tesendaktep tajung yur külenang, nai teinyaba mapa ajakji ano maneni takok ngua inyaka oa. Lanlia kilir tajung, arogo lokti amangbabur kin ta onok dang shitettsü asoshi, Yisu, nai onok koba nung tsük bilemtetdakjangma. Aser Oba onoki ne matsüngdangi temulung meyipa arutsü asoshi ne taochi agüjangma. Aser Oba mezüng koda liasü yamaji Oba onoki ne den tesendaktep tajung nung, ne den kodanga masüba süngjangji agizüka chia, ne den pelatepa litetba taküm den sütettsü asoshi moajang. Ne kübok nung benanga tokja, nai yari nung tenüngsang agüja sarasademer, item ajak nung nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tsüngremi ajak moajang.